Nyob zoo sawv ntxov na, tag kis no kuv tuaj taug taug kev puag tom tog tsev no na, kuv hnov lub suab quaj quaj, ua cas yog tus phim khov. Nws quaj puag saum lub ru tsev no tuaj, nws nqis los rau ntawm lub me nyuam phij me me no, nws los nyob no lawm. Nws nkees nkees nws pw os. Nws sab sab nws pw lawm. What are you doing? I guess nws trying to lay down, tab sis tsis zoo pw rau nws. He's going up there again. Nws nyob, I think nws nyob behind peb ob txoj kev no rau sab pem, tab sis nws mas txawj tuaj mus cuav zos deb kawg li no. Nws tuaj nram peb no ob peb zaug lawm, ib txwm nws tsis tau tuaj dua, peb tsis tau pom dua, tab sis muaj li peb plaub zaug no nws kuj txawj tuaj txog rau nram peb no lawm. And then thib no nws mus nyob puag saum ru tsev.